usiɣ-d. Acu-tt lbaḍna-agi ɣef i yi-d-tṣubbeḍ ɣer dagi? Ɣef Tnina, ugadeɣ ad tsel, ad s-tini ɛyan deg-i, bɣan ad fken ad zewǧeɣ. Oh, Tnina iɛeggun medden ya. Ẓran nḥemmel-itt. Yerna d lxir kan i s-newwed. Qqim-as akken nettat. Isawel-iyi-d Anis, yenna-yi-d, fru-yi-tt-id i wakken ad d-ceyyɛeɣ Xelluǧa-nneɣ. Oh. Seg wasmi temmut tmeṭṭut-is, nek Xelluǧa-nsen ikreh akk s-d-ddreɣ zzwaǧ. Ass-agi yefra-tt d yiman-is. Ɣiwlet a medden, ɣiwlet. Ma yugi taɣawsa, yugi-tt. Ma yerra-tt-id gar wallen-is, ad tt-yaweḍ. Ini-as, tagi mačči d tamsalt n wetkan tebzeg tiṭ-is. Yenna-yi-d ad uɣaleɣ ɣer temdint. Iɣ ad yuɣal. I umbeɛd? Anda-t weɣbel? Yella tilifun. Neɣ ini-d, yugad ad tuɣal ar Saɛid. Neɣ ad t-zwiren wiyaḍ. Ad yedderwec. Tewwi-yas leɛqel-is. Ɣef annect-a yugad ad s-tḥewṣ. Ma akka teqqareḍ ad tuɣal ar Saɛid. Wellah ma ẓriɣ. Tanina ur tessugut ara awal. Yeshil ara ẓer acu yeddamaren di lmux-is. Ẓriɣ tḥerceḍ. Tzemreḍ ad tekkseḍ timellalin ddaw tsekkurt. D awal deg-s n Tnina myuɛren. Ruḥ, ruḥ ar ccɣel-ik. Ffeɣ-ik ccɣel, nekk d aɣbel-iw. Cwiṭ akka sɛiɣ rendez-vous yid-s, d acu ara s-iniɣ? Ur ẓriɣ ara nekkini. Ḍebber aqerruy-ik. Ttḥaṣul, ur tettu ara lqeḍya-nni i k-d-nniɣ llina. Atan ikfa kullec. Ur teqqar ara imensi? Ala. Yerbeḥ. Aya. Allô? Azul a Ṭawes. Aql-aɣ, akken ibɣa Rebbi. I teswiɛt-agi mazal ur d-yuki ara. Tufiḍ-iyi-d akken kan ttedduɣ ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Aql-i weqɛeɣ gar rrwaḥ d tuɣalin. Ih, akka. Ula d Didir ur ilaq ara ad t-ǧǧeɣ weḥd-s. Ncallah a taɛzizt. Nniɣ-ak, tettuḍ ur yi-d-tenniḍ ara ṣṣbeḥ anda ara neqqim tameddit-agi? Ha? Ih, anwa restaurant? Ah, ssneɣ-t, ssneɣ-t. Lɛali-t restaurant-nni. Anwa? Anwa wagi? Ssneɣ-t, Nassim Lwali. Ssneɣ-t. D abennay lɛali, yessen ad yebnu. Awa, yelha, yelha. Yesɛa dduzan. Mreḥba yis. Axxam-iw ɛzizen, azul fell-ak. Ẓẓayet tibalizin-agi, ad d-iniḍ tewwiḍ-d akk Lispan akked. Kra n tcelliqin kan, d kra n tɣawsiwin ara neḥwaǧ i tmeɣra-k. Tewwet taqabac, terfed-d snat n tbalizin. Teɛyiḍ. Ah, ilmeẓyen tura. Ah oui, tibalizin-agi yeẓẓayen akk i m-d-refdeɣ, uɣalent d iqiḥ. Aǧ ad ruḥeɣ ɣef iman-iw, arǧu. Qqim, anda truḥeḍ? Ẓriɣ sɛiɣ lhedra did-k. Wellah a yemma, ma stufaɣ i lhedra. Aql-i ɛyiɣ, ifu ma lluẓeɣ. Kan ad tekkreḍ ad ɣ-txedmeḍ cwiṭ n lqahwa, ruḥ ad m-d-awiɣ les croissants, ad d-aseɣ ad nečč, mbeɛd ad nehḍer. Tufiḍ s ansi ara tsersbeḍ. Wwḍen-iyi-d isallen fell-ak. Wacu lexbar-agi i m-d-wwin fell-i? Ini-yi-d. Anaɣ tenniḍ-d lluẓeɣ. Ah, a yemma, i tweɛreḍ, tweɛreḍ ayen din ur m-zmireɣ ara akk. Mselxir a yelli. Mselxir a papa. Papa, acu k-yuɣen? Bɣiɣ ad m-hedreɣ ɣef yiwet tɣawsa a yelli. Anɛam. Ussan akka iɛeddan hedreɣ-am-d ɣef yiwet tmeṭṭut txeddem ɣur-i. Ur cfiɣ ara. Ur tecfiḍ ara? Atan dɣa nniɣ-am-d belli yelli-s txeddem yid-m amezgun. A ttxil-k a papa, eǧǧ-iyi deg-sent. Ayɣer, d lxir kan a yelli? Acu yellan? Yemma-s ur tt-ssineɣ ara. Ma d yelli-s, kerheɣ-tt. Tkerheḍ-tt? Ayɣer, yella wacu i m-texdem? Texdem i Mayas. Mayas? Nekk ɣileɣ myussanen kan di tesdawit. Ɛni yella wacu yellan gar-asen? Lukan ur faqeɣ ara, ssukiɣ-tt. Tili yuɣ-itt. Tella tezweǧ akked yiwen. Atan di lḥebs. Ur s-tenni ara i Mayas. Ur yi-d-tenniḍ ara ɣef wakal-nni, amek? Yusa-d deg umkan igerrez, ulac aṭas n lxedma zzi-s. Dɣa igerrez. Melmi ara tebduḍ lxedma ihi? Ur k-seqsaɣ ara a Saɛid. A lxir ncallah. Lplan-nni i m-d-fkiɣ akken, twalaḍ-t? Ih, walaɣ-t, ih. Awa, yeɛǧeb-iyi, igerrez. Gedha fell-ak. D acu ur fhimeɣ ara, amek ad teǧǧeḍ dɣa 20 lmitrat ɣef ubrid? Ur bezzaf ara? La ya Saɛid, ur bezzaf ara. Akken i teǧǧiḍ, i tbeɛdeḍ ɣef ubrid. I yelha. Ad ilint aṭas n tmezduɣin, ad ilin lukux illa, d ṭumubilat daɣen. Suref-iyi kan a Saɛid. Ulac aɣilif. Alu? Mselxir. Anɛam, ih. Xaṭi, irigli kullec. Yenna-yi-d ad k-ten-d-awiɣ, mačči muckil. Ad n-d-yawi, ad n-d-yawi, ncallah. Ncallah azekka ad k-d-leḥqen almi d ɣer ɣur-k. Ur ttqelliq ara iman-ik. Wayi d ccɣel-iw. Telha lmakla n Saɛid? Telha. Ẓriɣ d acu i k-iceɣben a Saɛid, ẓriɣ. Ala, ulac acu i yi-iceɣben. Ečč a Saɛid, ečč. Ay yeggul Saɛid, am iqqar, wellah, ala ken i s-id-rebbu deg uxxam, alamma tuɣal-itt-id. Ula d Zuhra, nmara s-teɣleb, nmara tlawin i merra. Yerna Saɛid mačči d argaz ay yeggallen limin ḥanet. Yerna kun ad truḥ Zuhra, ziɣ belli d-tuɣal Taninna. Ur d-tettuɣal ara. Ixḍeb-itt-id yiwen wergaz, d asaɛi ameqqran, yerna yettemsefham netta d mmi-s ɛemmi-s. Anwa i k-m-d-yennan akka daɣen? Win yebɣun yini-yi-d kif kif. Anam Dehbiya ǧehdent tmeẓẓuɣin-is. I Taninna teqbel? Iban kan akka teqbel. Ɛni tella tmeṭṭut yettagin argaz icban winna? Ay, ur cikkeɣ ara Taninna ad tt-texdem, ziɣ belli tḥemmel Saɛid. Am qqareɣ ur d-tettuɣal tin, wala ta. Tura nekk Saɛid bɣiɣ am ti kemm. Ah, acu d lehdur-agi a Saɛid Hfi? Ah, ad s-tiniḍ ur kem-ssineɣ ara. Ssneɣ-kem kullec atan ddaw tiṭ-iw, ssneɣ-kem d weltma. Winna zik-nni mi lliɣ d tamecṭuḥt, mi tura dayen seg wasmi yuɣ Taninna, dayen. Dayen iḍelli, mačči ass-a. Aha kan tura anef-as ɣef Rebbi, tanfeḍ-as fell-i nekkini. Yerna mi ur tuɣal ara Taninna, Naṣira ad texdem kulci bac ad d-tuɣal Zuhra. Tuti belli s tadist ayen i tella. Am qqareɣ mačči d ccɣel-im, d ccɣel-iw nekk. Mačči tenniḍ-iyi-d ad truḥeḍ ad teẓreḍ Taninna azekka, ad tɛeddiḍ ɣer Zuhra? Ih. Ihi dɣa, ḥrec ɣef yiman-im. Mi tewwḍeḍ kan, issin amek ara thedreḍ. Muqel kan tilifun-agi n wumi d-isawalen. Ǧiǧi, sers winna i yellan gar ifassen-im. Ḥwajeɣ-k. Tura, ih. Teṭṭfeḍ winna la teqqareḍ tura. Nniɣ-am sers-it. Ad mmeslayeɣ yid-m. Ha. Niqal leɛca ara min hedreɣ. Mi tuḍneḍ, nniɣ-as mačči d lweqt-is. Am selleɣ tura. Necwel. Teẓriḍ a yelli, beɛd yakk ayen sɛeddaɣ luk d baba-m, leɛmer i d-ɛedda deg uqerruy-iw ad d-yas wass anda ara s-ɛiwdeɣ i tudert-iw. Fhimeɣ ara d acu tqesdeḍ. Mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Kemmini di leqrar, ad truḥeḍ s axxam-im. Ad d-ggriɣ weḥd-i. Ugadeɣ leɛwaqeb. Nanna-m Naṣira tenna-yi-d armi d tura i yekkes lweḥc i s-ḥusseɣ i taddart-iw tesɛa azal. Tesqelqeḍ-iyi a yemma, u theddreḍ s lemɛun, s uzgen wawal, ur fhimeɣ acemmek. Tfehmeḍ. Terriḍ iman-im ur tefhimeḍ ara. Acu ara m-d-rnuɣ nnig n wannect-a? Nekk fehmeɣ ɣef zzwaǧ i d-theddreḍ. Iwacu ɛni tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ zzwaǧ kemmi? Atan tfehmeḍ. Acu d-tenniḍ? Tura annect-agi d kemm i yeẓran. Amek i tt-tessneḍ, yessen-ikem, nekk i ssneɣ-t. Uqbel ara s-iniɣ ih, xemmeɣ mliḥ. Walaɣ-t d argaz n tmeddit. Ẓriɣ ad yi-iḥader. Tewɛer ddunit mliḥ a yelli. Ih, annect-agi ẓriɣ. Anwa wagi? D amɛellem-iw, Mass Ferḥat. Hedreɣ-as fell-am, ad kem-yeqbel, ad kem-iɛuzz, ad kem-yerr am yelli-s. Ǧiǧi. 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 Ayen i tessusmeḍ, ha? Ǧiǧi. Ǧiǧi, acu kem-yuɣen? Nṭeq-d, nṭeq-d ar ɣur-i, acu kem-yuɣen, Ǧiǧi? Ǧiǧi, acu kem-yuɣen? Ǧiǧi! Ǧiǧi! Hḍer-d, acu kem-yuɣen? Nṭeq-d, nṭeq-d, acu kem-yuɣen, Ǧiǧi? Taqcict! Sɛiɣ lhedra yid-m. D acu? D acu? Bɣiɣ ad m-d-hedreɣ ɣef gma-m. Gma? D acu t-yuɣen gma? Acu t-yuɣen? Ttalaseɣ-as iṣurdiyen, yerwel ur ten-id-yerri ara. Tura ad s-tessiwleḍ, ad s-tiniḍ ad d-yerr iṣurdiyen-iw, neɣ ma ulac d ayen nniḍen. Gma ur yessin ara timital-ik. Ur yessin ara timital-iw? Tura ay tissineḍ ula d kemmini. Awal tesliḍ-as, tikkelt nniḍen ad d-uɣaleɣ ad awiɣ iṣurdiyen-iw, neɣ d kemm ara awiɣ. Tfehmeḍ? Anɛam, kcem. Azul a Ferḥat. Azul a Ṭawes, ɛeslama. Atan udossier i d-tefkiḍ iḍelli. Tanemmirt-im. Meɛna iḍelli leɛca siwleɣ-am-id ur terfideḍ ara, d lxir kan, acu yeḍran? Leɛca tɛedda fell-i yiwet tegnit, imi ur yeṭṭif ara sskeṛ, aql-i lhiɣ. Ya, d lxir kan. Jiji-inu. Ur fhimeɣ ara acu s-yeḍran. Lliɣ heddreɣ yid-s armi teɣli ɣer lqaɛa. Tezzegzew. Ya Laṭif. I kennemti, ayɣer teqqimeḍ ara yid-s? Ayɣer i d-truḥeḍ? Telha cwiya ṣṣbeḥ-agi, neɣ amek? Tekker-d telha. Yerna truḥ ad tɣer. Ɛerḍeɣ deg-s. Nniɣ-as qqim ad testeɛfuḍ. Tugi ad taɣ awal. Ayɣer? Tenniḍ-d tellamt tettmeslayemt, dɣa teɣli direct. Yella wacu s-tenniḍ yesɣunza-tt neɣ acu? Lliɣ la s-heddreɣ ɣef zzwaǧ-nneɣ. Ur ẓriɣ ara ma d annect-a i tt-yesqelqen, neɣ d lehlak-nni-ines n zik i d-yuɣalen. I ṣṣbeḥ-agi, acu twalaḍ kemmini? Yella wacu i m-d-tenna neɣ acu? Nettat ur yi-d-tehḍir, nekkini ur bɣiɣ ara ad tt-seqsiɣ. Allô? Naṣira. Acu a Naṣira, ayen i tettruḍ? Acu yeḍran? La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Aql-iyi-n. Tura nruḥ ɣer ɣur-m. Anwa i yemmuten? Argaz n Naṣira, tameddakelt-iw. Ḥkiɣ-ak-d fell-as. Ussan-agi iɛeddan kan i tezweǧ. Ad teggalleḍ. Yura lḥif ɣef twenza-ines. La ilaha illallah, Sidi Muḥemmed Rasulullah. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, ncallah, nettat ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber. Aya, aya nruḥ, ad m-ssiwḍeɣ, aya. Ah, ouais, ouais. Ur ttas ara. Ad k-iniɣ a Mass, mačči bxir i tella. A weddi hedreɣ yis. Hedreɣ yis iḍelli, tenna-yi-d azekka ad d-aseɣ. Ɣef wayagi ǧǧiɣ les répétitions i tmeddit. Ih, ad teffeɣ ɣef 12. Lemmer d lebɣi-s, ad tili yid-neɣ. Ad tili yid-neɣ, ya ḥesra. A Mass, ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ lḥel, sɛiɣ. Aha. Ad s-nsiwel i Silya, ad trab deg umkan-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma yella ur d-tusi ara, ad s-sawleɣ, ad as-fkeɣ rôle n Ǧiǧi. D amecṭuḥ yelha. Ma tsers ddehn-is, ad telmed. Ah. Nesɛa yakk lecɣal neǧǧa-ten. Amek? Tesɛam lecɣal teǧǧam-ten? Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-im. Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-im, tuɣaleḍ. Aya, ruḥ! Nesɛa lecɣal. Ẓriɣ nekk ulac i nxeddem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iselmek a Mass. Acu k-yeḍran? D acu k-yeḍran? Tixremt i twacult-nneɣ. Acu kem-yuɣen? Tselbeḍ? Kemm iselben. Yewter baba, kemm regma. Beɛɛed-iyi leɛnaya. Nekk mačči am kemm. Et alors là? Yiwet am kemm. Zayed, ur kem-ttɛanadeɣ ara. Ur bɣiɣ ara yi-d-slen. Iban. Tura s-hedreɣ i Maestro, ya d kemmi, ya d nekk i terbaɛt-agi. Ad twaliḍ. السلام عليكم. السلام. Yeǧǧa-yawen-d lbaraka, ncallah. Didir. Ayen i teqqimeḍ akken a Didir? D yemma i iɣaḍen. Tḥu-yas ṛṛeḥma. D tagi i d ddunit. Azekka ad ruḥeɣ ar temdint. Sɛiɣ abrid. Kečč ruḥ ar ccɣel-ik. Ayen n da nekk aɣbel d aglaw. Ma ayɣer i d-tenniḍ mazal ur tefri wara? Amek tebɣa ad tuɣal ar wergaz-is neɣ amek? Tuɣalin ar wergaz-is tugi. Dɣa tura i d-tessawel tmeṭṭut. Teẓriḍ d acu i d-tenna? Tebɣa ad tetti tawriqt iɛeddan. Ɛeslama. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥit. Yuɛer lḥal. Yuɛer win yesɛun ar dderya deg lweqt-agi. Tameṭṭut ara izewǧen i wergaz-is, almi yewwet tifidi s iɣes. Ǧǧan-tt-id at zik. Nnan-ak lhedra am terṣaṣt. Ma teffeɣ-d ur tettuɣal ara. Akken anda i tcawer. Ilaq ur teǧǧi ara txedm-itt. Ẓriɣ ad tendem. Pourtant tbeddel teswiɛt. Tilufa-agi ḍerrunt zik. Tura tbeddel. Tbeddel tallit tura. Tbeddel ara. Tura tulawin ukint, tesliḍ? Ass-a wussan ur ẓriɣ ara tin ara tt-ixedmen. Amen-d a gma ur tefra ara fell-ak. Annect-agi ad tt-ikci Rebbi. Mi lukan kra n wass ad tili d nnṣib-iw. As-d-awiɣ ddwa-ines i lukan deg lqern n ddunit. Ayen yuran di twenza, ur t-ttekksen ifassen. Ay, s tezmert-ik. S tezmert-ik. Ihi terna fell-am tqendurt-nni. Wissen ansa tcebbḥeḍ akka? Tuɣ-iyi di tmeɣra ɣer temdakelt-iw. Ah, ad tt-ihenni Rebbi. Allah isellmek. I kemmini amek tura? Ur tettuɣaleḍ ara ar Saɛid? Am d-iniɣ, ma la ẓriḍ iman-im ur tettuɣaleḍ ara, ḥader si tetterriḍ l'occasion i m-d-tenna Tiziri. Acu l'occasion i m-d-tenna? Akken i yebɣan akken ad kem-id-ixḍeb, win akken i s-yennan akken imenna-d. Yerna k-qqaren d amerkanti. K-iẓran uqerruy-iw ad ten-id-cufen ad d-rnuɣ zwaǧ leɛmer-iw. D aya kan i d-yeggran. Yeɛni nniɣ-am-d zweǧ ccher-agi neɣ wayeḍ. Nniɣ-am kan ur ttɛerriḍ ara l'occasion. Yah, i kemmini. Kkes-d anwa d-wwiḍen armi d amnar deg uxxam. Ur teqbileḍ ara. Lhedṛa-nni nniɣ-am-tt-id. Kun i yi-d-iɣli yiwen am waki, ur skiddbeɣ ara, ur t-ttaǧǧaɣ ara. Yah. Ih. Nniɣ-am, aɣ yiwen d amerkanti, win yesɛan idrimen, win ukud ad tɛiceḍ. Ad tɛiceḍ akken tebɣiḍ. Ddunit ur tcudd ara ɣer ssɛaya a Feṭṭuma. Annect-agi akk d sufella i d-yerna. Ṛebbi ur d-ixliq yiwen yettut. Yerna walaɣ-t Lina, tesken-iyi-t-id Tiziri. Acu i kem-yuɣen akka daɣen? Oh, acḥal tḥemmleḍ yesqerḥeḍ ul-iw. Mdina lḥaǧa ad tuɣaleɣ akk ad d-aseɣ ɣer ɣur-m ma yella akka, ha? Taninna, acu kem-yuɣen? Dayen mačči d lebɣi-w. Ruḥeɣ deg-sent. Ala dayen, mačči d ayen i yellan deg ufus-iw. Ttuɣ iman-iw. Ahat ečč kan kra tura. Ala ṣaḥit, d ayen akken ad ɛeddiɣ. Ad aliɣ alamma d l'hôpital bac ad aliɣ ama d taddart. Ih, d amecwar. Ah, d ayen kan. Ruḥ sinna. Din i m-serseɣ lmakla. Ṣef. Yettxil-m ṣṣalba akked tafdehbiya. Allah yesselmek. Amek a lalla? Ad ttwaliɣ taqcict, lqedd, ṣṣifa, lefhama, ḍrafa. Kulci deg-s yekmel. Si lqerb am Crifa. Ad tt-yaɣ mmi-m, wa kem-tḥemmel. D tidet, akka i tella. D yelli-s n weltma. Lukan ad yeḍru waya a lalla, ara m-d-awiɣ ayen ur m-d-wwin ara medden. Ad yeḍru? Tcukkeḍ deg wayen ur ẓriɣ? Ẓriɣ ayen ur ẓrin ara medden. Ẓriɣ nnig waya. Ẓriɣ sani ssufuɣen iberdan. Tiyi d tazwart a lalla. Tiyi d kra n tɣawsiwin i m-d-wwiɣ si Lispanya. Sersi. Rnu kan dɛu-yas i mmi. Mebla ddeɛwi, mebla semmi. Ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-i, ad yi-d-tiniḍ mmi yenna-yi-d. Siwa Rebbi ur nɣelleḍ ara. Ncallah a lalla. Ass-n ara yi-d-yini yeǧǧa-tt dinna, ass-n ara m-d-awiɣ. Ad d-tawiḍ ciṭṭaḥ n lǧawi, ad d-ternuḍ ifer n tyaziḍt. Ad m-fkeɣ ddeɛwa lxir mi ara d-tuɣaleḍ. Ad d-uɣaleɣ melmi i m-yehwa. Ass yecban ass-a. Yeglu-d s tɣawsa yelsa. Ɣur-m. Ɣur-m ad tettuḍ. Ad d-yuɣal s afus-im am tɣawsa. S tidet, mačči d asirem. Mačči d asirem! Yerbeḥ a lalla. Mazal lexyal-is gar wallen-iw. Tegzem tasa-w. Tameɣbunt-iw tefreḥ. Tɣil lhemm kan iɛeddan. Ziɣ ddunit tenna-yas rǧu. Ayɣer i d-tusiḍ? Tili attan teqqimeḍ, ass-a ad tettwanseḍ. Azekka ṣṣbeḥ ad uɣaleɣ. Ur bɣiɣ ara ad kem-ǧǧeɣ weḥd-m. A yemma, aql-in gar lǧiran, ulac lweḥc. Twalaḍ, mi ara d-awiɣ taɣawsa, ad ttuɣ tayeḍ. D acu tettuḍ? Atan Tebɣiḍ ad yi-tessettuḍ s yiwwa neɣ ur yewwa ara? Kecm-d, kecm-d ad nehder. Ih, tessagadeḍ-iyi ma theddreḍ akkagi. Aql-i dagi, acu yellan? Mazal ur yi-d-terriḍ ara lexbar f ayen i k-d-steqsaɣ. Ur m-d-rriɣ ara zgelli? Wellah, mi kem-walaɣ tkecmeḍ teɛyiḍ, ur bɣiɣ ara ad kem-zeɛfeɣ. Ayɣer ay tzeɛfeḍ? Ihi atan ad m-t-id-iniɣ. Lukan ad teqqim Numidya-agi weḥd-s kan di ddunit, jamais ad tt-aɣeɣ. Ur qebbleɣ ara ad thedreḍ akka f yelli-s n xalti-k. Wwḍen-iyi-d lehdur f tinna waḥi n ur tettedduḍ. Wacu lexbar-agi i m-d-wwin? Iḍelli kan i d-tusiḍ si Lispan, wwin-am-d lexbar-is. Neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ-iyi-d lɛessa waqil? Ur k-ɛineɣ ara iɛessasen. Widak i tt-issnen, d nutni i d-innan. Ihi atan awal ad m-t-id-fruɣ a yemma. Wigad i m-d-innan, i tt-issnen daɣenni, in-asen Aksil, d tinna kan aya. Atan awal friɣ-am-t. Ihi ma alamma d tinna, takeffart ur d-tekcim axxam-iw.